Jeudi soir, j'ai couru 20 minutes sur le tapis, après j'ai fait deux fois 6 minutes de 30-30 sur le tapis. Voilà le penalty. C'est le point rouge. Apparemment non. C'est bien. Ah bon ah. Oh, wéi léif!